Crazy TV, votre concentré d'humour, vous est présenté par Sunquick. Bonswar tous, mo bien kontan mo pe retrouv zot apre sa enn semenn labsans la. Dayer, mo tenir a remersie tou bann fans pou zot pasians, parski zot tou ti pe avoy mesaz pou demande kan pou ena epizod 7. E dayer, a la demann zeneral, zordi dan nou emision nou pou ena plizier Dialog Cakes, parski bann fans bien kontan Dialog Cakes. Ale, san pli atann, oh non? Eh, ki pozision, man? Wi, korek. Mo deranz twa? Ki'nn arive? Kifer to ti call mwa koumsa la? Eh, mo bizin to fer enn piblisite dan Crazy TV pou mwa pran enn prodwi vit, vit la. Piblisite? Wi, silteple. Pou sa nouvo Suzuki Swift la, ta. Ah, pou nouvo Swift? Wi, man. Nouvo Swift sa? Wi, nouvo. Eh, Arnaud, mo ti pou mari kontan fer piblisite pou twa, sinserman, sinserman. Eh, pa fer. Me selman, to ena gete, bann fans ti inpe an koler, nou fer tro boukou piblisite dan Crazy TV. Mwa pa kapav, sinserman. Non, non, pa fer sa. Eh, kifer? Nadim, chek loto la omwin. Chek li. Mo montre twa la, atann. Chek sa parsok la, Nadim. All new look, sport agresif. Eh, pa fini, sa devan, deryer pli bon. Vini. Chek sa look deryer la, Nadim. Get sa, box, 30% pli gran ki ansien model. 30%? Wi, man, inpe mete, mete ladan la. Twa ek mwa nou kav rant ladan tou. Eh, pa fini, mo montre twa andan. Ale, nou pas laba. Wi. Chek sa look la, Nadim. Chek sa andan la. E teknolozi full, mo dir twa, hein. Keyless system, sensor pou parking, Bluetooth, aircon otomatik. Eh. Eh non, franseman, tou la mari serye. Me selman mo panse li bizin inpe ser sa, hein? Zame, Nadim, sa zoli ti bizou la, to gagn sa pou 7672 roupi par mwa selman. Hein? Wi. Eh, mari super sa, ta. Plis ki super, lakrem sokola, tou sa. Bon, eh, to fer enn lizaz? Oh non, mwa ta fran, mo bien kontan sa Swift la. Me selman, malerezman, mwa pa kapav fer pib pou twa. Bon, get sa. Inpe difisil, mwa pa kapav fer pib la. Sorry, sorry. Pa kapav, pa kapav, hein, domaz. Pa an koler. Non, pena problem. Ale, serye. Mo klian pou mari sagrin. Enn prosenn fwa, nou gete. Ale, korek. Ale, ale, korek. Ale, bonn rout. Mersi. Ale. Ale, kanta nou, nou pou retrouv nou dan Bel Air, me zis avan, anou get ansam enn Dialog Cakes. Crazy TV présente les Dialog Cakes du jour. Pli cakes ki sa, pena. Pa dir, pa'nn dir. Sailesh, ki pozision? Plas twa, ki pe dir? Mo'nn chek rapor ki to'nn avoy mwa semenn dernier. Wi. Ena boukou erer lor la. To'nn les, get la, to'nn les enn erer. Wi. La, to'nn les enn erer. Get tou sa lalis erer ki to'nn lese la. Franseman, Sailesh. Sailesh, to sirnom se Adezire, twa? Non, kifer? Besez. Sailesh Adezire. To konpran? Sailesh Adezire. Sailesh Adezire. Mo fek trouv sa la. Wi. Bon, refer rapor la, hein? Wi. E pa les erer. Ale. Sa va et cake sa dialog la. Ah, ki enn bel ler isi, hein? Bonswar tous, zordi nou pe prezant zot nou emision an direk live, an difere, depi Bel Air. Parey kouma nou'nn fer dan bann lezot landrwa, nou pou poz enn de ti kestion a bann abitan Bel Air lor zot landrwa. E parey kouma dan tou emision Crazy TV, nou pou ena nou ze konkour, kot zot pou ena lasans gagn enn linet soley an kado de Eye to Eye Optical, e osi mo pou anons zot bann gagnan di ze konkour de la semenn dernier. Ale, san pli tarde, jingle! Crazy TV présente les Dialog Cakes du jour. Pli cakes ki sa, pena. Pa dir, pa'nn dir. Hey, ki pozision? An plas twa, ki pe dir? Ki li bon? E la, mo pe fer mo bann deklarasion tax pou MRA. Deklarasion tax? Wi. Serye, manzar li. To pa deklare, twa? Mwa? Wi. Deklare? Wi. Ah, zame mo pa deklare, mwa. Zame, zame mo pa deklare. Bien. E, mo pa gran nor, ta. Mo pa deklare. To konpran, deklare gran nor? Mo pa deklare, mwa. Mo pa gran nor. Ale, kontign deklare. Wi, be letan MRA pou asiz ar twa. E la, nou va gete si to va deklare ou pa. Pare? Alor, la, dan Crazy TV, kouma mo ti pe explik ou, nou pou fer enn Crazy TV live depi Bel Air. Wi. Donk la, nou pou an direk, bann la. Pardon? Son pe koupe? Non. To pe gagn li la? La? To pe gagn koneksion la? La, bon? Ale, korek la? Ale, wey, donk Crazy TV, donk an direk de Bel Air. Sorry. La, la. La, li bon la? Voilà, donk Crazy TV an direk de Bel Air. To pe gagn li? Ou ka trap sa enn kout? Voilà. La, bon la? La, koneksion bon? Ale. Voilà, donk Crazy TV, donk an direk de Bel Air. Nou anvi kone kifer bann dimoun dan Bel Air, zot tard tarde partou, partou. Tard tarde? Wey. Non, mo ka lev li enn tigit. Mo pa trouv bann la tarde, mwa. Vikash, dir mwa, enn kestion mo anvi kone. Wi. Kifer bann dimoun isi, zot tarde boukou? Zot tarde? Wey, wey. Bann dimoun bien lant, kouma dir isi. Wey, isi inpe lant, mem isi inpe lant. Dan Reunion inpe lant. Non, non, nou remarke ki bann dimoun isi, zot tarde, zot inpe lant. Inpe lant, non, mwa, mo pa krwar, pou mwa, mo pa trouv li lant. Pa kapav de dir, parski mwa, konpare a zot, mo touzour 100 000 aler e vwala. Non, li vre, boukou dimoun dir nou sa. Non, li petet, me mwa, pou mwa, mo pa kapav dir ou non, rien de sa. Parski bann dir nou, bann dimoun isi, zot fer bel ler. Zot fer bel ler? Wi, bel ler, be wi, bel ler. Kouma bel ler? Bel ler, non. Ou pe badine. Zot tou travay isi. Non, nou kone, nou pe badine. Vwala. Wey. Wey, donk, ofet, Crazy TV, nou kontan badine, hein. Be, ale, kouma, kifer apel landrwa Bel Air? Gagn bon ler. Akoz sa, gagn bon ler. Eski ou servi vantilater kot ou? Wi. Me non, me pa bizin. Hein? Pa bizin servi. Wey, wey, isi, wey. Parski ou gagn? Gagn ler. Bel ler. Bel ler. Eski ou servi vantilater kot ou? Kot mwa, non. Me wi, parski? Parski gagn bel ler. Donk, akoz sa, li apel sa landrwa Bel Air? Bel Air. E kouma apel enn abitan ki res dan Bel Air? Enn abitan de Bel Air. Non, parey kouma Rozilien, Rozil, Rozilien. Wey. Maybou, Maybourzwa. Wey, Maybourzwa. Bel Air. Bel Air. Kouma ou kone, mwa, ou kapav dir. Bel Airien? Bel Airien. Ale, ou kapav get enn kout tou bann dimoun ki pe get nou dan Crazy TV. Ou fer enn ti koukou? Hein? La, lor kamera la, ou fer enn koukou avek ou lantenn tou. Ale, koukou. New Sunquick Ice for home freeze. Simply freeze, cut, squeeze. Maman chérie, ces lunettes vont protéger tes yeux pour que tu puisses me voir très longtemps. Joyeux Noël, maman. Merci, mon ange, merci. Eye to Eye Optical. See the difference. Un traitement VIP chez soi, ça vous dit ? Détendez-vous dans un confort contemporain avec ce sectionnel inclinable Bronx de six pièces. Ce modèle au look moderne est caractérisé par ses lignes épurées, son profil bas et son rembourrage de tissu touffeté en polyester. Les consoles de rangement et les porte-gobelets sont d'excellents ajouts. Avec ses sièges spacieux et confortables, ce sectionnel a une valeur incroyable et durable. Bronx comprend deux inclinables électriques avec des appuie-têtes à cliquet, vous permettant de profiter d'un confort infini. Vous trouverez votre bonheur avec la barrette d'alimentation multifonction avec deux prises et deux ports USB pour le chargement de vos appareils. Comment lui résister ? Vwala, donk nou de retour dan Crazy TV. Kouma mo ti pe explik twa taler la, nou pou bizin fer enn tourne, Crazy TV pe exporte pe al deor, the United States of America. Donk la, bann la inn demann nou fer enn Crazy TV kouma depi Moris, me koz angle. Korek? Ou partan? Dakor. Ale, korek. Pare, nou kapav refer li? Ale. Mo pou koz, mo pran aksan la, hein? Ale. So, good morning, this is Crazy TV from Tudorus. We are here with Ashwin. How? Yeah, hello, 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 hello. Ah bon? Non, pran enn aksan amerikin. Kouma ou fer li? Ah, sweetheart, why I'm from... Ok, nou refer li, hein. So we are back here on Crazy TV for the United States of America, from Washington, D.C. We are with, what's your name, man? Yasir. Yasir. So, what's about Trudeau? We have fish and shipping, how's doing? What? Non, pa koz kreol. Yeah, so where, yeah, Are you talking English or Chinese? It's American, American. We are from United States of America. Non, be serious, hein. Pa fer, misie, hein. Ale, koz angle. So, yeah, what about fish and shipping through the industry, hein? What do you think? Pa bien konpran. Non, pa koz kreol, pa la, li pa bon. Oh, non, kwe, to koz trou de dis. Nek dir, yes, trou de dis, kouma dir trou, hein? Hole, sweet. Bon, voilà, enn zafer koumsa. Ale, nou repran li. Korek la? So yes, live from Crazy TV from Washington DC now, which means hi, we are with Ashwin, who's from Trou d'Eau Douce, and he wants to tell us about fish and fishing Trou d'Eau Douce. Right, right. Where Trou d'Eau Douce, how is fishing, Trans Île Cerf, Île Deer Island, Deer Island, Deer Island. Yeah. Yeah, how people Trou d'Eau Douce, Deer Island? Deer Island, you know? Yeah. Where it is? There. Yes, exactly. So why it's Washington DC? So ask why about fishing, shopping? Yeah, hello. Yeah, it's all water cool. Yeah, it's coming back. Yeah, yeah, thank you very much. Water cool, yes, right now. Well, so you can say hi to Crazy TV. Hello, it's Crazy TV. Yeah. So you can say hello to everyone from Crazy TV to the United States of America, speaking in English, please. Hello, everyone. Continue good, cool on. Sa serye. To trouve sa mem ki serye. Crazy TV prezant les dialogues cakes du jour. Pli cakes ki sa, pena. Pa dir, pa'nn dir. Sa tech! Ki manier, korek? Wi, korek, to dir. Zoli garson, pa zoli garson. Eh, nouvo linet. Nouvo linet, kot to'nn pran? Ah, me kot Eye to Eye Optical. Kot Eye to Eye? Wi, wi. Eh, manier mo get sa linet la. To'nn pey sa mari ser sa. Non, man. Hein? Sa montir la, kado. Mo'nn pey zis pou mo ver. Ah, to'nn pey zis pou to ver, to'nn gagn montir kado? Eh, me mari top sa! Wi, sa ye, mo dir. Eh, wi, ta. Sa ye, net zoli garson, net, wi, wi. Satisfe. Satisfe? Wi. Me normal, ta. Bien. Me, to apel Satis, non? Wi. Me, to sirnom. Wi. Pa Faction? Wi. Satisfaction. To konpran? Wi, wi. Satisfaction. Normal, satisfe. Satisfaction. Wi. Clean sa dan le bien. Bonjour et bienvenue dans le casting de Crazy Star. Prochain candidat, veuillez entrer, s'il vous plaît. Aret pouse don, kot rantre? Eh, misie, wo, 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 kot ou pe ale? Alo? Vinn omilie, bann la pa'nn dir ou la, vinn omilie. Mwa? Me, ah, ou mem mo pe koze, ar kisannla mo pe koze? Ah. Met ou lor mark. Ki mark? Bann la pa'nn dir ou met ou de lipie lor sa mark la, la anba. Ena mark anba? Ah, sa de lapres kolant nwar la? Wi, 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 wi. Ah, de bout lor la? De bout lor la. Ki balans sa, non? Non. Eh, bon, di mwa, kouma ou apele? Mwa, mo apel sa Raju. Raju Merijan. Raju Merijan. Ok. E dan ki domenn ou ete? Dan ki domenn ou ete? Domenn lepay. Domenn lepay? Wi, defwa mo demenaze, mo res domenn Volma, hein. Apre domenn Sase, tou sa. Misie, pa sa, se domenn, dan ki metie ou ete? Ki travay ou fer? Ah, mwa nouri vas. Ou nouri vas? Nouri zanimo, hein. Wi. Mo nouri lapat poul. Pardon, ou nouri lapat poul? Wi. Kifer? Me poul pa kapav nouri poul. Poul tro ser. Me lapat poul pe bon marse, eh? Ah, dakor. Ah, mo nouri zis lapat la. Ah, dakor, dakor. Bon. Di mwa, ki ou pe prezant nou zordi? Ki prezante? Mo fini lontan, fini prezant fami, do. Zann pa ti vini, tou sa, ti finn vini. Hein? Fini prezant fami. Non, la. Kone mwa, bann la pa kone. Mwa, mo'nn vini anba, hein. Hein? Mo trouv enn ta dimoun anba. Wi. Me kot ena lake, mo vini, mwa. Kot ena boukou dimoun, mo rantre, gete ki pe done. Parski enn fwa mo'nn gagn isi, gagn dipin, hein, gagn farata. E la, mo'nn vini, mo pa kone ki pe gagne. Mo vinn kot laport la, mo tann dir lot rantre, mo rantre, mo rantre. Eh, misie, ou dan casting la. Kas ki? Casting. Ki pe isi? Crazy Star. Ki ta? Ki sa, sa? Enn odision, ou konpran? Odision. Ah, pran son tou isi? Non, pa, pa sa. Nou gete. Explik zot, manier mo pe get ou, manier mo konn ou, non? Non. E pa fami sa, zot, gras bal radio. Non, misie, la. Sa, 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 tifi la, non? Non, misie, bon, la, ou pe fer erer totalman. Non, mo pa kone kapav tou karot dan fami. Non, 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 non. Ou kone, sa ki mo pe dir ou, se ki isi, nou gete ki dimoun ki ena dan zot vant. Ou konpran? Ah, fer letopsi isi? Non, sa, i apel casting. Konsiltasion isi, non? Non, misie. Bon, atann enn kou, atann enn kou, mo Zana pe telefonn mwa, non? Eh, aret les bann kay. Se mwa, do garson, kita. Alo? Ki do garson? To fini pran tou bal la? Pa gagn traka do, bal douri, pe dir la. Pa bal mizik. Hein. Ale pran tou bal la, mo garson, ramas tou zanimo, mo vini la. Misie, misie. Ale, mo garson. Alo? Ale, tchatcha, baston bien, hein? Alo? Eh, misie. Rann mwa servis, ale. Hein? Ale, silvouple. Kot ale? Me, ena enn lot lake par laba, ale. Ena boukou lake isi. Wi, la, ou'nn lake ou mem la, ale, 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 ale. Pa pou donn nanye? Non, be la, pa pou gagn nanye isi. Morso nanye pa pou gagn? Deor, misie, deor, deor. Ena enn ta dimoun pe atann deor la. Ah. Ale. Ale, mo garson. Bye bye, hein, fer bon zanfan. Wi, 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 wi. Travay bon, hein? Wi, mersi. Fer travay. Wi, wi, Crazy TV sa, ale, ale, ale. Konbien kas ou gagn par mwa, non? Sa, sa pa... Lakaz ena? Non, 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 non. Ah, trouv ena loto tou? Non, misie, ale. Ale, misie. Ale. Fer lafami konpliman, hein? Wi, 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 ale. Eh, silvouple, pa les ninport kisannla rantre la, hein? Fouf. Crazy TV présente les Dialogue Cakes du jour. Pli cakes ki sa, pena. Pa dir, pa'nn dir. Eh man, ki pozision? An plas, twa, ki dir? Eh, paret bon. Man, zis mari bon. Vremem? Vremem mari bon? Ok. E mo kav bat to bis? Bat bis? Mo kav bat to bis? Non. Ki fer? Sa, enn bis expres sa. Enn sel ale, hein. Li ale, pran, ale, tel are. Ok? Ou kav bat bis? Non, se bon. Ale, mersi, vini, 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 vini. Kav bat bis? Wi, man. Joyeux Noël. Oh, bon. Joyeux Noël, joyeux Noël, mersi. Koz parey. Ale, joyeux Noël. Bye, bye. Voilà, Crazy TV inn preske fini pou zordi. Biensir, la, nou pou ena nou jeu concours, me avan, voici la liste des gagnants de la semaine dernière. Voici les gagnants de l'épisode 6. Kodabucks Moudassir, Nassim Pierre Bocus, Nitish Lalsingh, Tabassum Dawlat, Kartan Jayen, Bilal Bugaloo e Davilen Selamoutou. Mo rapel zot, pou partisip dan nou jeu concours, li bien sinp, zot ena pou klik lor link ki ena dan video deskripsion la, reponn kestion ki'nn poze, ek pou ogmant zot sans gagn enn linet soley an kado depi Eye to Eye Optical, zot bizin like video la ek partaz li lor zot wall e tag maximum kamarad ki zot ena. Et donc, voici la question. Dan ki landrwa Crazy TV inn fer so prezantasion epizod 7? Repons 1, Port Mathurin. Repons 2, Rose-Hill. Repons 3, Bel Air. Ou repons 4, Flic en Flac. Voilà, Crazy TV, donk, pou sa lane la, sezon 6 inn fini, so premie parti inn fini. Nou pou retrouv zot tre biento an zanvie pou la deziem parti de la sezon 6 de Crazy TV. D'ici là, toute l'équipe et moi-même, nou swet zot enn joyeux Noël et une très bonne année 2019. Allez, on se retrouve très bientôt en janvier. Crazy TV, votre concentré d'humour, vous a été aussi présenté par Eye to Eye Optical. Comme à chaque Noël, Oomph était à la recherche d'une famille. Soudain, il vit une étoile filante dans le ciel. Il fit un souhait et reprit sa route. En chemin, Oomph tomba sur une étrange boule jaune. Il lui donna un grand coup de pied. Mais pouf ! Une petite créature poilue surgit. Folle furieuse, la petite boule de poil fonça vers Oomph. Mais perdu dans ses pensées, le pauvre Oomph n'y fit pas attention. Alors, la créature prit Oomph par la main et lui offrit sa plus belle grimace. Ils éclatèrent de rire et Oomph retrouva le sourire. Il lui donna le nom de Tiouf. Et ainsi, Oomph retrouva sa magie, qu'il partagea avec le monde et passa un Noël